12 каманд і каля 50 удзельнікаў прынялі ўдзел у першым абласным злёце рыбаловаў аматараў. Месцам правядзення было выбрана возера Старышава ў Камянецкім раёне. А арганізатарамі выступілі Брэсцкі абласны камітэт БРСМ, галоўнае ўпраўленне ідэалагічнай работы і па справах моладзі Брэсцкага аблвыканкама, абласная арганізацыйная структура Беларускага таварыства паляўнічых і рыбаловаў. Ребятам интересно, ребята приехали заряженные, можно сказать. У них полностью есть экипировка, удочки и так далее. Ну, клев, конечно, по-разному. С утра все встали, пробуем ловить. Ну, посмотрим еще, конечно, мы не взвешивали, сколько там кто наловил, большой улов будет или маленький, но в любом случае, мне кажется, это нас сплачивает, то есть мы в любом случае общаемся между собой, разговариваем, и я думаю, что такие мероприятия должны проходить, потому что мы можем с молодежью узнать все их проблемы и пожелания и хорошо провести время. Удзельнікі размясціліся па так званых нумарах уздоўж возера. Задача за адведзены час налавіць як мага больш рыбы, каб потым пасля яе ўзвешвання прэтэндаваць на пераможны тытул. Сярод іх былі як вопытныя рыбаловы аматары, так і людзі, якія першы раз узялі ў рукі вудачку. Вось у іх мы і пацікавіліся, у чым на іх погляд залог поспеху. Можно сказать, первый раз, и, если честно, мне очень нравится. Наверное, это будет не последний раз. Это, наверное, какой-то азарт, когда ты вытягиваешь даже вот такую вот малюсенькую рыбку, то есть тебе хочется еще и еще раз закинуть удочку и, возможно, поймать что-то побольше. Наверное, я в чем-то начинаю понимать рыбаков, которые просыпаются в 4 утра, чтобы поехать на рыбалку. Любимое хобби мое. Отдохнуть на природе. Здоровый образ жизни. Группа поддержки, с мужем приехала. Мне муж участник соревнований, приехала поддержать его. Я сама ловлю рыбу. У меня есть и удочка своя, и фидер свой. Муж приучил. Как бы тоже рыбак. Но это круто приехать, расслабиться, природа, свежий воздух. А яшчэ былі смачныя стравы, прыгатаваныя тут жа на месцы. Да прыкладу, карасі і карпы ў алеі, як бульба-фры. Нечакана, затое вельмі смачна. Пераможцамі спартыўнай рыбалкі стала каманда БРСМ птушкафабрыкі «Дружба» Баранавіцкага раёну. У іх і каманда была вельмі дружная, а кожны улоў суправаджаўся непадробнымі эмоцыямі. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».